Tēnā koutou. In this little clip we are looking at pepeha. Which relates basically to, or it could be a tribal saying. Pepeha could also mean, some people call it whakapapa. Whakapapa ki te whenua, our connections to the land. Okay. I'll just give you my, my pepeha, or my whakapapa. Tēnā koutou katoa, ko Huruwiki te maunga, ko Mōkau te awa, ko Te Uri o Hikihiki te hapu, ko Ngāti Wai te iwi, ko Tūwhenuaroa te waka, ko Waipū te rangatira. Kia ora.